Аллаһың һин ниндәйдер родовой травмаң булһа, допустим, һин нисек көслө булаһың, Аллаһ Тәғәлә һиңә көс бирмәгән булһа, һәм кемдер айға ышана, кемдер ҡояшҡа табына, ә ул ҡояшты, айҙы кем яратты, беҙ аны уйларға тейешбеҙ, һәр ваҡыт уйлап йөрөргә тейешбеҙ. И, допустим, кемдер посуда юғанда, юғанда беҙ иң беренсе отрицаем, то есть иң беренсе беҙ бысраҡты алып ташлайбыҙ. Тарелкада булған һөйәктәр, нәмәкәй бар, уларҙы алып ташлайбыҙ һәм тарелканы юғас, тап-таҙа анда финик нәмә һалабыҙ. Шулай кешенең йөрәген алғанда, әгәр дә беҙ йөрәктә Аллаһтан бөйөгөрәк итеп күтәрә башлаһаҡ балаларҙы, мәсәлән, әйтәбеҙ, мин балам өсөн генә йәшәйем тип йәшәй башлаһа, Аллаһ Тәғәлә бала менән һынарға может, ниндәйҙер испытание булырға может бала менән. Но ул әйтә икән, Аллаға шөкөр, минең балам бар, балам өсөн тырышам, минең ғаиләм бар, Аллаға шөкөр, машинам бар, Аллаға шөкөр, күҙҙәрем күрә, Аллаға шөкөр, аяҡтарым йөрөй. Сөнки бер кешенең дә бер ниндәй гарантияһы юҡ, ул иртәгә уның күҙҙәре күрәсәкме, юҡмы? Иртәгә ул тын аласаҡмы, юҡмы? Уның гарантияһы юҡ, аяҡтары йөрөйәсәкме, юҡмы? Уның гарантияһы юҡ, иртәгә балаһы буламы, юҡмы тип. Шуға күрә, лә иләһә тигән һүҙ, мин бер ниндәй ҙә иләхте күтәрмәйем Аллаһтан бөйөгөрәк итеп, лә иләһә, бер ниндәй ҙә иләх юҡ, табынырлыҡ бер ниндәй ҙә иләх юҡ, илля Аллаһтан башҡа тигән һүҙ. Был таухид тигән һүҙ вахид һүҙенән алынған, бер генә тигән һүҙ. Аллаһ бер генә, Аллаһтан башҡа бер кемгә дә табынырға ярамай, бер Аллаһҡа ғына табынып, бер Аллаһҡа ғына ғибәдәт ҡылып, бөтә ниәттәребеҙ Аллаһҡа хеҙмәт итеп, Аллаһ юлында йөрөү тигән һүҙ, иншаллаһ. Был шәһәҙәнең иң беренсе өлөшө. Шуға күрә, лә иләһә илляллаһ, һәр ваҡыт ятлап, һәр ваҡыт ҡабатлап йөрөргә кәрәк. И Мухаммад Расулуллаһ тигән һүҙ, Мухаммад Аллаһ Тәғәләнең пәйғәмбәре һәм Расулы, кем беҙҙе өйрәтте никах уҡырға, кем беҙҙе өйрәтте дөрөҫ итеп Ҡөрьән уҡырға, дөрөҫ итеп ашарға, дөрөҫ итеп мәҙрәфкә йөрөргә, дөрөҫ итеп балалар тәрбиәләргә, дөрөҫ итеп күршеләр менән йәшәргә. Бының бөтәһендә беҙгә сөннәттә пәйғәмбәребеҙ Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәтте. Шуға күрә был лә иләһә илляллаһ шәһәдә ике өлөштән тора. Береһе беҙ әйтәбеҙ, Аллаһ Тәғәлә берәү генә, икенсеһе пәйғәмбәребеҙ, ул беҙҙең Расул, Аллаһтың ебәрелгән Расулы һәм пәйғәмбәре, ул беҙгә дөрөс хаҡ динебеҙҙе килтерҙе. Һеҙ мәсеткә килгәс, мәйле берәр кеше һеҙҙән һораны икән, һеҙ мосолманмы тип, әйтергә кәрәк, әйе, мин мосолман, ни өсөн тип һораһалар, сөнки мин Аллаһҡа ышанам, лә иләһә илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ тип әйтергә кәрәк. И һәр ваҡыт был шәһәҙәне ҡабатлап йөрөргә кәрәк, сөнки әгәр дә кем белмәне икән, ошо бәлки видео арҡаһында аңланы икән, мында бер теге супер приз тип әйтәйек, бар, кем беренсе тапҡыр мәғнәһен аңлап, Аллаһҡа ышанып, аҡыл менән, тел менән әйтә, ул мосолман була, һәм быға тиклем эшләгән бөтә гонаһтары ғәфү ителә, ул кеше яңы тыуған сабый бала һымаҡ, тап-таҙа, таҙарынып ҡаласаҡ, иншаллаһ. Шуға был һүҙҙәрҙе йыш әйтегеҙ, һәм үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы, үҙегеҙҙең туғандарығыҙҙы өйрәтегеҙ, аңлатығыҙ, сөнки был һүҙҙәрһеҙ кеше йәннәткә эләгә алмаясаҡ. Был һүҙҙәрҙе аңламайынса, белмәйенсә, кеше мәңгелек джәһәннәмгә керергә мөмкин. Шуға иң мөһим һүҙҙәр был таухид, Аллаһ Тәғәләгә ышаныу. Был һорауҙы ҡәберҙә лә аласаҡтар. Был һүҙҙәр йөрәккә үтеп керергә тейеш, сөнки кемдер әйтеп йөрөй, кемдер намаҙ уҡый, әммә йөрәгенә үтмәй. Ул кешеләр ҡыҙғанысҡа ҡаршы үлеп ятҡан ваҡытта улар төрлө һүҙҙәр әйтеп, кемгә минең магазиндар ҡала инде, кемдәр йырлап ята. Был лә иләһә илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ кешенең һуңғы һүҙҙәре булырға тейеш. Был лә иләһә илляллаһ кешенең ҡәберҙә иң беренсе һүҙҙәре булырға тейеш, иншаллаһ. Шул ваҡытта кеше бәхетле буласаҡ был донъяла да, ахиратта да. Субханак Аллаһумма бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астағфирука ва атубу илайк.
Безнең халкыбыз мәсеткә килгәндә 90% дип әйтәйек, халкыбыз белмәйдер ни өчен мусульман икәнен. Кешеләр киләләр, һорау бирәбез, һез мусульманмы? Әйе диләр. Ни өчен тиһәң, ниндәй генә җавап бирмәйҙәр, сөнки мин башҡорт, сөнки мин татар, сөнки минең ҡартай бабайҙар мулла булған, сөнки миңә исем ҡушылған, төрлө яуаптар әйтеп бөтәләр. Ябай ғына һорау берүләһең, әммә ләкин халҡыбыҙ белмәй ни өсөн ул мусульман икәнен. И шул ваҡытта икенсе һорау бирәбеҙ, һеҙ Аллаһҡа ышанаһығыҙмы тип. Бөтәһе лә әйтәләр, әйе, мин Аллаһҡа ышанам. Иң ябай яуап тип әйтәйек, һеҙ мусульманмы? Әйе, ни өсөн мусульман тигәндә, сөнки мин Аллаһҡа ышанам. Бер Аллаһҡа ғына ышанам тип әйтәләр. Икенсе һорау, өсөнсө һорау тип әйтәйек, ла илаһа иллаллаһты ишеткәнегеҙ бармы? Бер 70%, 60% әйтәләр, әйе, беҙ ишеткән бар, тиҙәр. Кем һеҙҙе өйрәтте тиһәң, улар әйтәләр, минең өләсәйем өйрәтте, минең олатайым өйрәтте, тип әйтәләр. Шул уҡ ваҡытта һорайым, һеҙ үҙегеҙҙең ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙе, оноҡтарығыҙға әйтәһегеҙме, аңлатаһығыҙмы тигәндә, күбенеһе юҡ тиҙәр. Шунан һорайым, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллах нимәне аңлата тип һораһаң, күп кеше белмәй, опять әйтәйек, 90% белмәйҙәр. Шунан һуң ла илаһа иллаллаһны аңлатабыҙ, әлхәмдулиллах. Мәсетебеҙҙә ла илаһа иллаллаһты аңлатабыҙ. Кем белмәй, ошо ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллахты ятларға кәрәк, мөһим ятларға кәрәк, сөнки пәйғәмбәребеҙ әйтте, был йәннәттең асҡысы. Йәннәттең асҡысы ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллах. Һәм кеше ҡәбергә төшөп ятҡас, иң беренсе һорау алынасаҡ, 3 һорау буласаҡ. Әгәр дә кеше шул һорауҙарға яуап бирә алһа, кешенең ҡәбер ғазабы булмаҫ. Әгәр дә яуап бирә алмаһа, ҡәбер ғазабы буласаҡ. Һәм пәйғәмбәребеҙ Мухаммад саллаллаху әйтте, кем ҡәберҙә ҡотоласаҡ тигән, ул ахиратта да ҡотоласаҡ. Ҡиәмәт көндә дә, джәһәннәмдән дә ҡотоласаҡ. Әгәр дә ул ҡәберҙә ҡотола алмаһа, уның киләсәк тормошо ахиратта ауырыраҡ буласаҡ. Ҡәбергә ҡарағанда да ауырыраҡ буласаҡ. Ҡиәмәт көнөндә һәм джәһәннәмдә. Шуға күрә был һорауҙарҙы белергә кәрәк. Был ябай ғына һорауҙар. Аны ятларға кәрәк һәм үҙеңнең туғандарыңа, яҡын кешеләреңә аңлатырға кәрәк. Мәсет кенә өлгөрә алмай, шуға һәр бер кеше кем был шәһәдәне белә, аңлатырға тейеш. Мәғнәһен алғанда нәмәне аңлата ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллах. Кешенең ла тигән һүҙ, ул ғәрәп теленән юҡ тигән һүҙ. Юҡ. То есть беҙ отрицаем, бөтә нәмәне отрицаем. И кешенең йөрәге бар, Аллаһ Тәғәлә ҡәлб ти, ҡәлби сәлим, тап-таҙа йөрәкле кешеләр. Я муҡаллибал ҡулуб, сәббит ҡулубана ала диник. Аллаһ Тәғәлә минең йөрәгемне үҙенең динеңдә йөрөт тип дуға ҡылабыҙ. Һәм аят бар, وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ. Аллаһ Тәғәлә әйтә, ысынлап та кешеләрҙең йөрәктәре тыныслана Аллаһты искә алып ҡына тип. И ла илаһа тигән һүҙ, беҙ ла илаһа отрицаем, урысса әйткәндә отрицаем, бер ниндәй ҙә иләһтәр юҡ. Нимә ул иләһтәр? Ни өсөн беҙ ул иләһләрҙе юҡ тип әйтергә тейешбеҙ? Сөнки бар төрлө иләһтәр. Мәҫәлән, бар кешеләр кемдер ағасларға табыналар, кемдер ниндәйҙер бөтөйҙәргә табына, кемдер үлгәндәргә табына, кемдер аҡсаға табына, кемдер хатынына, кемдер балаһына табына, кемдер үҙ-үҙенә, ул әйтә, мин иң көслө, мин үҙем бизнес эшләнем, мин аҡса эшләйем, тип әйтәләр. Был ниндәйҙер иләһ, ниндәйҙер кумирлар булыуы. Ошолар булмаһын өсөн беҙ иң беренсе ла илаһа тибеҙ, ла илаһа.
То есть бер нинди дә илаһ юк.